Видзӧдлӧй, эфирын «Вочакыв уджтас», талун миян студияын шылада-драма театрысь артист Данил Чудов. Бур лун. Бур лун. Данил. Да, но рад аддзыны миян студияын выль йӧзӧс. Да, ме шуа выль сы вӧсна, мый тэ эн на вӧвлы тані. Эг на вӧвлы. Да, сы вӧсна кутам тӧдмасьны, кӧсъя ёна юасьыштны тэнсьыд. Ага. Вот, зэв татшӧм интереснӧй тэнад фамилия, Чудов. Да. А ещӧ на Ижмаысь. Вот сійӧ менӧ быттьӧ неуна кыдзкӧ, но, ме юала ачымӧс. А кыдз Ижмаын татшӧм фамилия мортыс? Если кӧ честно висьтавны, ог тӧд. Ме просто, менам мамыс Шелеужса. И сэтӧн менам и дед вӧліс, и ог тӧд, чудъяс виталісны, да, ог тӧд, дзеля тай. Ага. Гашкӧ, кутшӧмкӧ чудь. Ага. Ну, им же сказка про чудей или как. Ну, кутам шуны, мый таладӧн. Ну, да. Чудь, гашкӧ, рӧд кыдзкӧ локтӧ. А это я видзӧдлі. Ижма, да? Ага. Ижмас тэ сэні 11 класс помалін, сідз? 11 класс помалі, и сэсся, ну, поступиті театральнӧй институтас. А кыдзи артмис сійӧ, вот кыдз тӧдмалін? Кор ме велӧдчи, получается, 10 классын, миян дорӧ локтіс Светлана Геннадьевна Горчакова. Да. Миян художественнӧй руководитель театрын. И сійӧ корсис молодӧй талантъяссӧ, ну, прям сиктысь и деревняысь. Шуам, мый, а вот и тэ талант сэн как раз вӧлі виччысян, кор локтас режиссёр тэлӧ. Вот. Мыйла карын найӧ, тайӧ, челядьяс избалованнӧйӧсь. Оз лыддьысьны, оз этайӧ карны. А сиктын как раз-таки сэтшӧм необузданнӧй, ну, правильно кӧ висьтавны. Ага, энергияыс эм. Энергияыс эм, ставсӧ карӧны, трудолюбивӧйӧсь. Вот, и корсис именно сиктын том йӧзсӧ. И, ну, нывъяссӧ, зонъяссӧ. И вот получитчис сідз, мый локтіс Ижмаӧ. Миян дорӧ. А сылы вӧлі главнӧй торйӧн, наверно, мед коми кывйӧн ещӧ сёрнитіс? Да, основнӧй, да. Медым вӧлісны, ну, коми кыв налӧн. Вот, и ми локтім, получается, эг тӧдӧ кытчӧ. Мый тайӧ Щукаыс, вообще эг тӧдӧ. Эн левен, а кыдз тіянӧс сійӧ проверяйтіс? Сійӧ просто микӧн сёрнитіс. Школаад? Из спорткомплексын вӧліс сійӧ помещение. Ижмаад? Да. И сэн пукаліс, и микӧн просто сёрнитіс. Просто сёрнитіс? Просто сёрнитіс. Даже оз кӧ вӧлі некутшӧм басня лыддьыны? Нинӧм басня, некутшӧм басня, просто сёрнитіс. Мый там, ну, а сійӧ ж тӧдӧ характеръяссӧ, видзӧдӧ, ну, кор сёрнитан, там проявляйтчӧ характер, проявляйтчӧ, ну, голосыд, вниманиеыд, и сідз видзӧдіс. Сійӧ женщина талантливӧй. Гениальнӧй. Вот, и корис менӧс Сыктывкарӧ поступайтны. Висьталіс, мый колӧ сдайтны ЕГЭ, русский язык, литература, ну, основнӧй, медым поступитны. И ми сдайтім, получается, 11 класс помалім, сдайтім и локтім Сыктывкарӧ. А тэ ӧтнад эн локт, ещӧ кодкӧ вӧлі? И локтіс на мекӧд Родион Филиппов и Саша Овчинникова. Куимӧн Ижмаысь мунім. Вот. И ещё Валериан Канев, сійӧ, это, Шелеурса. Ну, тоже ижемский, получается. Да-да-да. Вот. И вот ми мунім куимӧн, а Валериан бӧрвы локтіс, мыйла ми сыкӧд вообще и даже не знакомы вӧлі. Вот. Локтіс, локтім, и сэсся вӧлісны туръяс. Басня, песня, ой, ну, басня, песня. Сыктывкарын. Сыктывкарын, да. Первый тур вӧліс, Светлана Геннадьевна вӧліс. И сэсся мӧд-кык туръяс вӧлісны, кор локтіс миян худрук Москваысь. Да. Коді тіянӧс быттьӧ кутас нуӧдны. Да, коді миянӧс собирайтіс. Сажин Владимир Анатольевич. Вот. Сійӧ локтіс, локтіс Маркин Валерий Михайлович, сійӧ помощник художественного руководителя, режиссёр. Вот, сійӧ мекӧд «Поздняя любовь» пуктіс спектакльсӧ. И локтіс Осовская Мария Петровна. Сійӧ вӧліс замректора театральнӧй институтас. Вот, и сэн кык тур прӧйдитісны, и миянӧс босьтісны. Вот сідз поступитім, получается. Да. Ну, видзӧдлы, ме просто ас серти помнита, ме тані Сыктывкарын коркӧ велӧдчи, сэсся Москва уджлі, да, велӧдчыны, и Менам вӧлі кутшӧмкӧ, но, ог тӧд, стресс ли, ни мый ли, но кутшӧмкӧ вӧлі зэв сьӧкыд асьтӧ вуджны. Но быттьӧ Москваыс мӧд пӧлӧс кар, мӧд менталитета кар. Выйым, да, сэтшӧм. Колӧ кыдзкӧ сэні овны. И, дерт, мортлы, коді петіс кынкӧ ылысянь, да, но вӧрысь, позьӧ шуны, да. Ну да. Сылы сьӧкыд кодь. Сьӧкыд. И вот ме, а тэ ещӧ на том морт, да, школа бӧрын, нинӧм на тэнад олӧмас эз вӧв, тэ каръяссӧ эн аддзыв, и друг тэ Москваӧ веськалан, да, да, ещӧ Щука, но вот кыдзи, вот, вӧлі кутшӧмкӧ стресс? Стрессыс, да, ог тӧд, стрессыс, гашкӧ, эз вӧв. Ме кор локті Москваӧ, менӧ, получается, встретитісныс машинаӧн, и ме муні, ну, Москва центрас. Сэн, по-моему, Тверской бульвар вӧлі сійӧ ли мыйкӧ. Да, да, да. Вот. И сэн мунам, а видзӧдам: о, Москва кутшӧм ыджыд. О, эстӧн куим пӧлӧс эстӧн, куим пӧлӧс эстӧн, машина столько. А бӧрвыв кыдзкӧ полгода прӧйдитіс и всё. Москва и Москва. Да. Сэсся нинӧм, никутшӧм эмоцияяс эз вӧв, ну, просто олам, велӧдчам, потому что автоматизм нин лоис. Институт, общежитие, общежитие, институт, сідз ветлім, ветлім, ветлім. И Москвасӧ почти эг замечайтӧ. Только по выходным, гашкӧ, мыйкӧ петалам кытчӧкӧ да, и всё. Ну, видзӧдлы, Москва сэтшӧм кар, коді, шуам, кодкӧ сэтчӧ кольччӧ. А тэнад татшӧм эз вӧв, мый? Гӧгӧрвои, выйым сэтшӧм, да. То есть ыджыд город, заманчивӧй. Уна позянлун. Уна позьӧ карны, уна позьӧ, уна выйым, ставыс дон там сідзкӧ висьтавны. Но вӧліс, да, мый меда кольччыны, и, но кыдзкӧ ме, кыдз нӧ сійӧс висьтавны. Ну, перебориті. Ага. Но вӧлі, вӧлі, но тэ локтін. Да, ну, сэн колӧ кольччыны, сэн колӧ рӧбитны. Театрас почти местаыс абу. Театрас не каждого возьмут, сідзкӧ рочӧн висьтавны. А Сыктывкарын театрсӧ тоже колӧ этайӧ карны. Ми жӧ Сыктывкарӧ мунім. И колӧ Сыктывкарсӧ всё равно кыдзкӧ продвигайтны. И том морт абу, медым рӧбитны театрас. И ми локтім кыдз бы, ну, поддерживайтны. Тан тіян оланын сетісны быдтор, да? Да. Ага. Ну, тіян вот ӧні кутан уджавны фольклор, водзын вӧлі фольклор шусьӧ, да, ӧні сійӧ шылада драма театр. Шылада, да. Вот кутан сэн уджавны, а вӧлі тіян кутшӧмкӧ практика нин сэн уджавнысӧ? Москваын. Танысӧ. А практикаыс, ме Опытыс кутшӧмкӧ вӧлі, уджалін тан сцена вылас нин? А сцена вылас уджалі, да. Именно ме уджалі. Ещё кор велӧдчи третий курс вылас, ме участвуйті спектакль «Петербургысь инкогнито» по пьесе «Ревизор». Ага. Вот. И менӧ срочнӧй водӧн пуктісны на роль Осипа. Сэн современная постановка, и сійӧ Осип, ну, охранник Хлестакова. А мыйла тэнӧ корисны? Вӧлі сідз, мый миян вот Валерий Михайлович Маркин пуктіс «Поздняя любовь» спектакль. И сэн задействован, ну, ворсӧны Валериан Канев, Семён Горчаков и Родион Филиппов. А ме, получается, из нужных людей, ну, именно подхожу только я. Ага. Вот. А мӧдісны Семёна Горчакова, ну, Семён Горчаков, это, медым сійӧ муніс. Ага. А сійӧ не свободен вӧліс, да, это менӧ? Так, ну, бур. Сідзкӧ, тэнад опытыс тані сцена вылас, да. И ещӧ на ті вайлінныд татчӧ ассьыныд дипломнӧй спектакль. Дипломнӧй спектакль, да. «Биармия». Да, кодӧс ме, кыдз шуасны, меным мойвиис аддзывлыны, да, и ме ёна, конечно, вӧлі, кыдз шуасны, вӧрзьӧдӧныс менӧ тайӧ спектакльыс, сы вӧсна мый сэн энергетикаыс, энергетикаыс, да, сэн зэв ён. Бур, да. Мен Волков пуктіс спектакльсӧ, Дмитрий Николаевич. Ага. Вот. Сійӧ, ну, получается, сійӧ сетісны, ну, предложитісны пуктыны «Биармия». Сійӧ лыддис, и, ну, комисӧ оз тӧд, сійӧ лыддис роч вариант. И поначалу сійӧ, ну, мӧдіс откажитчыны. Ага. Ну, мыйла сьӧкыд, эпоссӧ вообще сьӧкыд пуктынысӧ. Ну да, сійӧ жӧ колӧ аддзыны кутшӧмкӧ, да, интереснӧй сюжетнӧй. А сэн сюжетнӧй линияыс, да, абу, сэн ставыс плавнӧй ставыс, войнаыс абу, конфликтыс абу. Конфликтыс абу, и петкӧднысӧ нинӧм. Ага. А мыйла театрыс это конфликт. Да, да, мыйкӧ, да, кутшӧмкӧ конфликт должен вӧчны. Вот. И сійӧ, сылӧн этот, выйым тоже, это, друг Волковлӧн, Дмитрий Николаевич Чеботарёв. О, Дмитрий Юрьевич, извините. Вот. И сійӧ вӧліс за сокращение текста, за смысл, а Дмитрий Николаевич вӧліс за основу. Медым, ну, картинка медым вӧліс. Да, да, мича. Да. Вот, и кыкӧн сійӧ карисны вот татшӧм спектакльсӧ. Дмитрий Николаевич повсячӧ музыка карис, гижис, картинкасӧ карис, и танецсӧ пуктіс. А Дмитрий Юрьевич повсячӧ карис став, ну, текстсӧ. И получайтчис основная работа. Вот сэтшӧм вот. Да. Дельный. Ну, мича, это збыльысь артмӧма. Да, сійӧ зэв пластичнӧй, сійӧ сякӧд. Миян вӧліс тренингъяс под этот спектакль, ми во джын тренинг, ну, тренинг миян вӧліс. Ми пукалім, сулалім, мыйкӧ растягивайтчим в контракцию. Даже физически, физически, да, подготовка, да? Да, вӧліс сэтшӧм топ манера нирвана топ пыралім. Да. Да, сідз пукалан. Ага. И видзӧдан ӧтик местаас. Вот. Ничего себе. Вот и кутшӧмкӧ миян артмис. Но вот ӧні ті быдтанныд кузь юрси, ті шуинныд, мый тіян кутшӧмкӧ роль бара лоӧ. Да, ме думайта, мый менам сідз слушок бара петіс кутшӧмкӧ. Ага. Висьталны, мый меным сетӧны левша роль, а левша сэтӧ лохматый. Вот. И ог тӧд. И югыд морт менам, вот, югыд морт сетісны, мыйла миян ӧтик, югыд морт биармияын? Биармияын, да. Сэн ворсіс Рома Поличенко, сійӧ муніс армияӧ. Вот, и сы местаас менӧ пуктісны. На югыд мортӧ. Вот. Тані вот ті локтінныд, кымын морт татчӧ Москвасьыд бӧрсӧ? Сизим. Сизим морт. И тіянӧс ӧні уджӧ пыртӧны? Пыртӧны, да. Мый нӧ лоӧ, кутшӧм? Миянӧс пуктісны, вот сейчас миян пуктісны сказкаяссӧ. Абонемент 4 шусьӧ. Детский сказкаяс, это сэн про крыс. Пи-пи, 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 пи-пи. Ну, детсадовский, ну, от 3 до 6 лет. Вот. И пуктісны Бобыль. Бобыль, Бобыль, Бобыль. Ог тӧд, кутшӧм миян. Вот, сэн Тимур Смирнов ворсӧ миян. А Тимур Смирнов миян Сосногорскысь. Кстати, ещё ӧтик морт выйым. Сійӧ велӧдчис платнӧй. Вот, и вот сійӧ ворсӧ Бобыльӧн. Сійӧ роч, сійӧ комисӧ вообще оз тӧд. Да? Ага. Я срочно велӧдны кутас. Ну, велӧдӧ, ми кедӧм олӧдӧ постепенно. Сейчас зарничаем, зарничаем. Ага. Вот. Но, бур. Но ме рад, мый ті бӧр локтін Москваысь. Тыдалӧ, миян эм на кутшӧмкӧ мичлуныс ли, ме ог тӧд, мыйыс, мый тіянӧс татчӧ кыскӧ. Ну и уджыс главнӧй, конечно, тані, да. Эм тані театр, и эм медся бурыс, мый эм йӧз, кодъяс тайӧ театрӧ ветлӧны, кодъяс кутасны тіянӧс видзӧдны. Вот тайӧ бур. И ме чайта, мый тіян лоӧ зэв кузь и интереснӧй творческӧй олӧм, мед сідзи лоӧ. Да, ме сиа тайӧс тіянлы и аттьӧала, мый волінныд миян студияӧ. Но ме чайта, ми ещӧ на аддзысьлам кутшӧмкӧ премьера бӧрын. Конечно, аддзысьлам. Да. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі выль, сӧмын на воӧм артист шылада драма театрӧ Данил Чудов. Став бурсӧ.